D'ailleurs, je tiens à rendre un grand hommage, un grand hommage pour tous les citoyens de Bni Touram. Lyes, tu dois être fier d'être un citoyen de Bni Touram. Parce que tettwassneḍ, tettwassneḍ s lḥaǧa ur tezmireḍ ara ad taɣeḍ, tettwassneḍ s lḥaǧa ur tezmireḍ ara ad taɣeḍ. Ccbaḥa-ines tan. Ccbaḥa-agi tan. Aql-aɣ dagi deg Ugni Wura, At Umalu, aql-aɣ le village il est propre. Atan nettmenni irkelli i tuddar ad xedment akk akka ccbaḥa-agi. Atan d ayen igerrzen, icebḥen aṭas aṭas, di ccbaḥa n At Umalu-agi, Ugni Wura. S lferḥ d ameqqran. Atan ccbaḥa-ines, l'exposition. Saɛid Abdel, merci. Donc, awal d wagi, mademoiselle Saïd Othman, donc c'est vrai, ass-agi-nni, le défi, c'est de préserver les acquis, les développer, les sauvegarder, bien sûr. Donc, معليش. Donc, نعدي غير l'invité, donc, professeur Bouzid, ولا Alif. Shafiq. Professeur Bouzid qui fait partie du comité du village, على كل حال. أولا،